নিৰ্দেশত বিজেপি ইষ্ট কাৰ্বি আংলং চলি থকা অৱস্থাত মেডিকেল কলেজ শুভাৰম্ভ কৰিব নোৱাৰে। আজি বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে মেডিকেল কলেজ হৈ গ'ল। ইয়াৰ পৰা এতিয়া আমাৰ ডেকা ল'ৰা ছোৱালী, কি পিএম কিষাণ না 6000 টকা, কি কয়, বছৰেকত পায়। নিজৰ বাৰীত খেতি বাতি আছে, শাক চব্জি খেতি কৰে, গতিকে এতিয়া অভাৱ নাই, অভাৱ নাই। আজি সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলঙত মোদীয়ে সেইবিলাক সৰু সুৰা জনজীৱনৰ কাৰণে আঁচনি প্ৰস্তুত কৰিছে, দিছেও, তাৰে ওপৰত ডাঙৰ ডাঙৰ স্কিমো কৰিছে। ডাঙৰ ডাঙৰ স্কিম কি কৰিছে? কাৰ্বি আংলঙত মেডিকেল কলেজো খুলিছে। ৰাজাপথাৰ তিনিআলি মন্দিৰৰ প্ৰাংগণত মোদী 9 বছৰ অতিক্ৰম কৰি হিতাধিকাৰী সভাৰ আয়োজন কৰা হৈছে আৰু এই সভাত উপস্থিত আমাৰ local MDC EM Madhuram Lekthe ডাঙৰীয়া আছে, আমাৰ বিডিচি চেয়াৰমেন কিলিং ডাঙৰীয়া আছে, বিএলচিজি চেয়াৰমেন আমাৰ বিপুল বৰা ডাঙৰীয়া আছে আৰু দলৰ, বিজেপি দলৰ মণ্ডলৰ সভাপতি আমাৰ দলসিং ৰংপি ডাঙৰীয়া আছে আৰু আমাৰ ইয়াত এই মণ্ডলত বা এই এমএচি অন্তৰ্গত কিমান হাজাৰ বা কিমান কোটি টকা ইয়াত ৰাইজে বেনিফিট পাইছে, এই কথা আলোচনা কৰা হৈছে। অলমষ্ট ইয়াত 100 কোটিটো আছেই, তাৰোপৰি ডাঙৰ ডাঙৰ প্ৰজেক্ট কেইটামানৰ হয়তো 200 মান কোটি এইটো বছৰত আমাৰ পিডাব্লিউডি, পিএমজিএছৱাই, এই হিচাপত বহুত আছে, অংগনবাড়ী চেণ্টাৰ এইবিলাক আছে। গতিকে ৰাইজে অনুভৱ কৰিছে মোদী চৰকাৰ আহি খুবেই ভাল। মোদী চৰকাৰ আহি দুখীয়া ৰাইজক সা সুবিধা দিয়া হৈছে। আজি আগতে বিশেষকৈ আয়ুষ্মান ভাৰত লিমিটেশ্যন আছিলে, যোনে মানে কি কয় চাকৰি কৰে সি নাপায়, যোনে এমাৰ চাকৰি কৰে সি নাপায়। কিন্তু আজি চবেই লৈ গৈছে। আনকি আপোনালোকৰ ইনকাম চাৰ্টিফিকেট যদিহে কিমান হাজাৰ এইটো আছে, সেই হিচাপে যদি আপোনালোকে দেখুৱাই দিয়ে, আপোনালোকৰ আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড পাব। যদি পায়, বছৰেকত 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে পইচা পাব। গতিকে ধন্যবাদ, এনেকুৱা বহুত স্কিম আছে, এতিয়া মই দূৰে নকওঁ। আজি আপোনালোকে অন্ততঃ এই সভাত আহিছে, ভালদৰে বুজাই দিব। তাকে আপোনালোকৰ ওচৰত পুনৰ অনুৰোধ জনাই অনুৰোধ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Kardom, pini nelitum Langpher homosti along party pen pingkhat ateng je ilitum nai Indian Prime Minister Narendra Modi ji alangli ningkan sirkep charidet pen ilitum apirthe mate ilitum India along, ilitum Bharat along kopi kosonsi rat atum, public atum kelong, lahai kachini dia pini party pen labangso program mate labangke beneficiary sanmilan, la beneficiary itum so pen chenglok, Orunodoi, ration card, pen kaprek kaprek itum la beneficiary a-scheme laso kelongdun labangso sanmilan inai buat. Lasi nelitum ave kajangpik lapen ke adim ta ave jang amatsi adim me-o amatsi nelitum ute pen nang hana ni doji non ta adim nang cheyang sedan la. Nelitum mane la army cheng amatsi ke hana konso CRPF along kavan. Laso ateng nelitum pingkhat ka. Karena itu longle tum dopik la. Jadi beneficiary ke damlo pulo tangte adon sita long eten lo, eson pen eson, eson pen eson. kelong. Tamo ya tame neli than ponlo je ilitum Damcherra along ta penang an beneficiary scheme kelong, hemso pen chenglok, aro pudamlo, town committee under along ilitum hemso kelong-e pudamlo pute municipal area along ke ilitum dak Langpher ke Bokolia municipal board along helo, lailo 3126 ni abangphu, abangphu, Langpher area te lo. Anke lapu rural area dolang, block pen abang dolang mati. Lahai ta kadokave itum Langpher along lo, prai 500, 500 bate itum hemso longpon. Lasi lahai ahem ta non ke, non chengpon. Lapen ke kaprek kaprek dolang, tovar mo kata, non ilitum foundation day, non CM sir, foundation day, lagi tu, sorkar pen nang sanction tovar mo kata bangke, itum pangcheng. Homosya, abi ke homosya ke do, nahok ka dolo lake, homosya ke do dolo. Non arve jang, tovar mo kata lang, nang lang. Lahai tovar ta mo pejo pensi itum pachun pon. Men men ke jang ta klem pon men. Ati isi system. Iyar along ke batai si action plan ke do. Sala action plan ke do men itum pon men. Isi limit dolo pansi ke do. So tank pen homosya bai. Itum deng do nen iyar lo. Tovar ta. Lapen la kisuman kenangsot tovar ta nelitum prapjin pen CM sir pen neli ko. So tank nelitum service. Nangtum nangketong. Lapen ke non ke bang ila kami ilitum harus bisa cherap pon. Keklem kita kami dopik lang. Monit atum aphan ilitum sejap pon. Nang cherap.